Cuantos días después ocurrió el quema na Camino Nuevo y rasa con más o menos 300 mga caserías na lugar. Ta principia construir otra vez con di ila mga casa el mga víctima na mismo lugar del incidente. Asegún kanila, quería sila principio otra vez vivir de normal después el incidente. Por eso, ta precura sila a se levanta otra vez di ila mga casa. Fuera con este, tormento también según el di la situación, especialmente del mga bata na compound del Barangay Hall de Camino Nuevo, kaya serví como di ila evacuation center. Tormento ngayon, may mucho kayo, no pwede, aluban, tambilyahan niya alya. Na, ayun, mga bata alya siguro kami. Kami mga grande-grande, aki ah, aki lang kami. Maskin puwerte ulan, aki lang kami. Kil. O sa man kita pwede ase. Pero si Taacorda, ya revela na Dateline Zamboanga el barrio capitán del Camino Nuevo del pasado semana Antonio Deles, kay no quiere más permitir el dueño del lote que manda pa bira otra vez na lugar con el mga víctima de quema. Amigo, yayama lang. Pero no yung aki na Zamboanga, no yung na Pilipinas. So, no sabi, basta yayamali kumigo, ya-encargali kumigo na hindi na daw limanda keda uli. Able ko na ili, no pwede sir manhold. Dapat to, mampalya to formal complaints, o hindi man, sino man to abugaw, pregunta ya to, para pwede to menya. Kasi yun, hindi yun pwede menya. Admitido el mga víctima kay no hay dale permiso kanila el dueño del lote o maske el mga barrio oficiales para construir kundi ila mga casa na lugar. Pero después toman según sila sale na lugar, maske cosa ora manda kanila sale el dueño del propiedad. Siendo sabi sila kahinde este lote di ila. Naman kami undi correct. Sina lang kami ase. Manda ka na mo sali, sali lang kami. Planta lang kami. Kay abla, bungka. Bungka lang. Pero din yun. Acordando kay de más temprano, y habla también el City Social Welfare and Development Officer María Socorro Rojas que hay reloca el gobierno local con este mga víctima para na resettlement area del gobierno local na Mercedes o natulungatong, sinde mas gayot estos puede bira otra vez na lugar. Asegun pa con el mga víctima, conforme lang man daw sila si ay transferi kanila para na maga mencionaw lugar. A mediante con este ta continúa según siempre sila esperanza que ay permiti pa kanila el dueño del propiedad manda esta na lugar. Mayoría según del mga víctima alien na lugar ya engranda, ya tiene familia, mga anak, y ahora tiene ya mga nieto y nieta. Ya sabe también el Dateline Zamboanga kay mas de antes pa, tiene del mga residentes na lugar el ya podía paga alquiler de lote na mismo dueño por cuantos tiempos. Pero ya mandaya con este descansa el dueño del propiedad. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.